Երբ որ մտահոգութիւնը, վատ բաները կը պատահին, պէտք չէ անմիջապէս որոշել, որ ասիկա ինծի յատուկ է, մեղք ինծի, ինչո՞ւ իմ գլուխս եկաւ, ես դժբախտ եմ, անբախտ եմ, մի ըսէք։ Պարզապէս պիտի ընդունիք, որ վատ աշխարհի մէջ կ'ապրինք եւ վատ վիճակներէն եւ դէպքերէն եւ անձերէն կատարելապէս փրկուիլ չկայ։ Օր մը քեզի կու գայ, միւս օրը դրացիիդ կու գայ։ Օր մը թշնամիիդ գլուխը կու գայ, յետոյ կու գայ քու գլուխդ։ Ամէն մարդ ենթակայ է վատ բաներուն։ Հետեւաբար պիտի չըսես, որ այս վատ բանը իմ գլուխս ինչու եկաւ։ Հա, պէտք է ուսումնասիրել հարկաւ թէ անոր պատճառները, որպէսզի չկրկնուի, լուծումներ հայթայթենք, բայց կարծես թէ աշխարհի վրայ միայն դուք էք այդ վատ բանը ապրող։ Այդ զգացումը պէտք չէ ունենաք, որովհետեւ մենք շատ շուտ կը մատնուինք այդ զգացումին, որ մեզի կը պատահի եւ Աստուած ինչու չտեսներ, ինչու չփրկեր մեզի այս վատ վիճակներէն։ Մենք կ'աղօթենք իրեն, լաւ մարդիկներ ենք մենք, չար մարդիկներ այդպէս աղաւոր կ'ապրին, ինչու իմ գլուխս եկաւ։ Լուծումը ի՞նչ է։ Լուծումը սա է։ Պէտք է մենք մեզի վարժեցնենք մեզի պատահած լաւ բաները նշմարել։